Ki khubor ka bate se TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net foodish. Ordar mapi, nginwan ramangi hakerdob ying jongpi. Tirot Singh Memorial Civil Hospital Mairang, kepada Iwei negi hospital, kebelah pau baha hapok gejala, hagajing lawan ai gejing syakri jadi Peit ba, dagajing don yaki tiar sumar kat kum gejuk menta, kebelah penlong ru, jadi Peit ba om tanah Eastern West Khasi Hills District, dari West Khasi Hills, South West Khasi Hills, bat dari Boy District ru, bagian wan mansya sumar haga negi hospital. Haga kendai trik urusau arajar posau ke Sing HYC North West Khasi Hills, Garip penyakendu yu medical superintendent ban panjing syai, halo kejing yo jeng ujol ke Sing, halo kejing penslam, ban ai ki birth certificate, syaki Peit ba, ba kejing don kejing thong sop, yaki dong tre officiating hakan ke hospital. Habai ikran makilak batai kubor, organizing secretary ke Sing, usam lawan lambok jaran, ule tuh bah kejing ikran baru UMS, kejing penslam ban ai ki birth certificate, kedai na kejing don ai ki dong tre, ba kejing penslam ki Peit ba ban penbiang yaki kat jing don kam, Barkat kum gejing tip bala yo lum le thu bai dan tang Iwei nong tre pepet yaki birth certificate hapo kan ke civil hospital. Usam lawan lambak jaran le thu ru baha ka bedai ba gejing thung yaki officiating UMS umshim la aya ke jubab ka basai. Usam lawan lambak jaran le kentu yaka sarkar bagari penbiang no mardor yaki nong tre ka kum gejing don kam hapo kan ke hospital. Nakalian jungi kumka hinjau tribute concern Northwest Khasi Hills District. Intasi kendai trik iwan ban kenduk ni UMS hari si halor ke arli iman kajing puslam ban issue i birth certificate but kajing tung of shooting haki pus ba fer hari di department te kapon ka benikong kamat ka benikong bangia wan kenduk ni kalong ba pale kajing puslam i kini ki birth certificate te ndai ngi lawan hani ban kalinu UMS ni uang ba kade na kajing duna jong ki manpower but kawairu kalong ba kajing puslam hani kalong ba kika kajing puslam hani kalong ba kibreu kila bende na kajing dili jong kikot kisla kajing pembiang hak babun bagi brekin pembiang ya kikot kisla debat kapoin ka baar kalong ba kajing tung officiating hani ka ba ngi wan ban kandu yu as kalong ba habang ngi kali yu idon na em kita ki sanction post hani hapo civil hospital nomor kumbang hilap kum gaseng kumbang hilap hakani bangiwan kendu ni kalong ba ki babun ki breu ki samla ki balanang lastan iwan hangni ki thapkam iwan ba apply kam hani henrei haba lakali par ki omba umdan pos umdan ye rei ka jingthung sop sop ni pa kalong ba share khai ba kalong ba nakalian jungi ka seng ngilala bisya ba ka babun ki department mo ni long babun ki jakat rekam ba ki tri ni long ba jingthung sop sop joki rei nangila kali lawat bani amantangi omba hatu igini jingthung pus kadon ke sanction pus ni am yang umdon sanction pus agani ke hospital perkecing kali jungi kalong ba lara ka sarkar kam lara ka sarkar kam ai gidi sanction pus de kumno kan syukanti yakni syakat district level namar tumbangi wan kali manta amas ni uang ba yakni hospital lashu upgrade nak civil subdivision syaka district level mo yakni ka civil hospital ni te kumba kalong menta nakalian jungi ka sang ngibu ujing ketu ya ka sarkar ba la kumno ka de penstat bat kampen kloy ban sanction ikipus ibadon hagani ka civil hospital bat ka badai ka district jok ka Mairang ni barok kawai pangikali no UMS ni halor kipus ni bakan no tli lathung ni kipus re yakata umla pan ay ka jubab ka basyahi